ko hariya wewe witwa nde? Twakamikazi dorcas niga mu wa kabiri. Mwiga ku kigo cyitwa ngo iki? Jesse Muzawani. Muravukana se? Turavukana. Ninde mukuru? Ni njyewe. Ufite imyaka ingahe? 15. Wowe? 13. Ndumva mukiri ubwana. Uyasa nande wowe gasa nande? Ko mbona uri igikara? Asa na papa kuba ndi igikara bakaba ari inzobe. Nzabibaze nde? Uzabibaza Imana nyaga njyewe. Kumaye gikuta nzabibaza Imana ariko naribi ni byiza cyane. Musengera muri hetorero? Sengera kuri ADPR Muhoza. Hari akavido kanyu kagaragaye muri kuririmba murakibuka ngo tugatangirireho. Turakibuka cyane. Okay, turirimba akantu gato. Aho. Buretse gato indirimbo yitwa aho ibahomwa, aho mwakoreye iki? Aho twagendaniye Yesu we ntiwigeze udutererana. Ntiwigeze udutererana. Dorcas itangira uvuga amakuru turebe ko ashobora umwuga w'itangazamakuru. Reka tubasuze kandi tubishuze umunsi mwiza hani kuri MIE Empire. Vesti komereza horata. Tubabwira amakuru Reka tubabwire ko internet nziza cyane ari mango 4G. Wikwisasa wagashinze vuga nabo muri kumwe. Uyu munsi turi kumwe n'abakobwa bacu Vesting and Dorcas. Oya, harya igimamagara ngo ariko doroka. Niko ufite imyaka ingahe? 15. Ngo ufite ingahe? 15. 10? 14. 10 ni ingahe? 13. Papa wawe ariko yatubwiye ko ufite 20. Niyo mfite. Abo Miki mbere ko twinjira mu matiku yawe na Regis banza witabe mama Sava. Mama Sava ndazinduka mana bambare bakunyegereze mu modoka nk'akanyuko. Aho ukamuhe ubwo sukamuhe gute? Ntaguye neza tureba. Gutya nshaka kwivuga kuri live. Uko ngiye narakuborotse sibi nimero byawe ndi kwiyamahoro. Ariko kijya kuri agacira birarura. Wore kuzugira iki? Kanze mwibutse nkwereka ama video ari kugana n'abakobwa bambaye. Abo ngo bavuze ngo twateye inda nkumvishe record wa kigorgiwe. Bari kuvuga ngo iki? Bari kuvuga kuntu waranaga nabo bafite ama video yawe. Yerekane mukaba mu nkabari. Ubonye yararanye n'abandi kuvuga isi inda niba ari nuko naraguhuye aje kugusarira. Miki nyamara yo ni depression wirwariye. ariko man na depression mfite sheri nimba umuntu bayeho neza n'iki. Ubundi we ni wateye inda umukobwa wirigirira nagatwita impanga ebyiri wa kigorgiwe. Uratera inda ukaza kwishyira ku mugabo wanjye nimba kuko anatwite. Ngo ngiyewe ngize iki? Wowe urabizura ubarara na sibi ari n'ibintu rero tuba tuzi ko bitajya hanze. Mukumva kari iki? Tukumva ko ari ibintu nyine bibera muri industry bizaguma. Ariko tuzi ubundi wa ubwenge buke wakoze mbigusubiriremo. Nubuhe? Nibyo gukora ikiganiro. Ubusubu nibwo bwenge buke nakozera. Nibwo bwenge. Ubu narindiriye ngo kwazi kizakorwa kuri 3D ejo bundi. Ubwo rero aga yaragiye gucukisha ku gasaka kuduhumba itungahe nawe uragenda uratemangaza ngo ufite umugabo wahe. Ngo ngisa mugabo wanjye yanguriye. Kaze nyibe. Ibangukane nyine uyibereke barebe ko atari mwe y'icyatanga. Sisa uri kuvuga ngo agangura nyinga mu maso. Urayambara se? Ndayambara nyine. Injiji gusa. Miki rero injiji ni wowe kari. Kumvikane kumenya ko police utongera kurengera. Sisa. Si. Kirabira rurashumi ni gift y'umugabo. Yamaze nimba ari gift y'umugabo byose birandeba. Wabuze icyo ukora. Ubundi umuntu w'umugabo nkawe ajya mu bujarwa gute? Cirabira rurasheri cirabira rura kuri Miki hano watoye hoya. Ataye hoya. Ubundi surangira iki wabiciwe? Ndaku. Shamana yanjye. Umuziro no wamamaga dore isangiye. Wabibonye? Wambari yihe? Nambari yingiye wakagoryi wareka imbere nayo kwerekeye nago bumva cyangwa wumvira mu kabono nk'ingufuri. Uziko musebya. Rejo siragiye uriteretse Miki ndamuvuga ngo 300. Ibyo se birakureba.